Felly mae'n hanner wedi 5 o gloch bore yma. A fy plant yn codi pob diwrnod tua hanner wedi 5. So ddim yn gwybod pam. Just feddwl lockdown. Maen nhw'n ddim yn really cael schedule, felly ddim yn really wedi blino. So mae'n mwy anodd achos diwrnod hir, pob diwrnod i dechrau rhy cynnar. Mi fyddai yn codi fan hefyd a'ch wneud coffi, dwi'n meddwl. Jyst wedi dod ar ôl yr rhedeg, ond roedd yn anodd achos dwi'n rhedeg drwy felyn a mae ffordd yn mor hyfryd. Ond mae'n llawer o bryn yn felyn heli, so mae'n anodd am fy'n coesau. Ond dwi'n helpu chi efo iach pen? Head health, dwi'n gwybod, mental health, achos just, especially mewn lockdown, mae'n pwysig i focus on that, felly, yeah. So, pwta wan a'ch chwarae efo plant wedyn. Fy'n tŷ yn llanast mawr efo 2 plant adra, felly nes I dysgu Mila I hwbro bechod, achos dwi yn wedi cael digon, so na fo, dysgu pwysig, dysgu eich plant I tidy. Ti'n hoffi hwbro, Mila? Na, ateb na. Felly, dwi'n mynd am dro efo fy'n teulu rwan, ond mae'n mor nice I gwario mwy amser allan a'ch mynd am dro hefyd, just fel bywyd yn môr araf. Ti'n gwybod? Gobeithio ar ôl lockdown, fydda ni yn cario ymlaen efo wneud pethau mwy fel hon. Ddim yn gwybod os mae'n just fi, ond dwi'n teimlo fel Nigella Lawson ar hyn o bryd, achos dwi'n wastad yn coginio. Dwi'n gwybod gen I teulu, ond mae'n excessive, dwi'n meddwl. So heno, mi na I wneud spaghetti bolognese, felly just ffrio nionyn, ac wedyn adio cig. Ond ers mae lockdown roedd lockdown yn dechrau, ges I llawer o cig. Dwi'n teimlo really eog achos dwi'n trio I stopio bwyta gormod o cig, ond ges I selsig, ges I cwyar, so ddim yn da really, ond na fo, just whatever gets you through.